sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, anom na estruktura sa barangay Tambante ng Camarines Sur nasulo kasubagong amay na pagkaaga. Loading and unloading area sa Peña Francia Avenue higot na ipapasunod kang Naga City Police Office. Mga student athletes kang Naga City na nagpuli ng medalya kang Palerong Bicol, tinawan incentive kang LGU Naga. Civil Security Unit kang City Hall kang Iriga, arestado sa illegal na droga. Diyos Marhaina Banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod Barata. Desidido si Police Colonel Erwin Rebelion na marisorbiran ang problema sa trapiko sa kalabaan kan Peña Francia Avenue urog na ngunyan na madali na ang pagbubukas kan klase ngunya na bulan. Aramon taman ang kumpletong detalles kaiyan sa report ni Christine Reyes. Ang Peña Francia Avenue ang magiging saro sa magiging sibot na agihan ng mga estudyante na hali pa sa Biscast, Naga College Foundation, Camarines Sur National High School asin Naga Central School 1 asin 2. Sigon kay Police Colonel Erwin Rebelion, City Director kan Naga City Police Office, ang paglaag ng loading asin unloading area sa mga kataid kang eskwelahan ang sa indang magiging prioridad. Dagdag pa ni Police Colonel Rebelion, gigibuhan nindang paagi na si mga lugar na pinagkibong parking area ang gagamito na sana bilang loading and unloading area. Kung magigibuhan paagi itong mga gilid na pinaparkingan na pwedeng i-utilize as loading and unloading, katong mga jeepney, yung mga jeepney nag-aagi dyan. At the same time, yung mga nag-aharap ng estudyante na pwedeng iwalat ang sasakyan during this rush hour. Kasi yan talaga ang nagkaka-traffic dyan. So, ginigibuhan yung pagi. So, sa aga po, iba po kami coordination, meeting, kaibanan ta po ang DPWH na. Kaiba ang Public Safety Office asin Barangay Council Campenya Francia, ma-deploy man subot ni mga personahin na mabantay sa kada eskwelahan pag-abot kang rush hour. Ang focus po ng Naga City Police Office, iyo po ang maiwasan ta ang traffic. Igo po kitang i-deploy. Igo po kitang i-deploy dyan during rush hour. And magkakaigo po kita ng diversion, kang deployment ka, kang TPU, yung Tourist Police Unit, kasi sila highly mobile. So during this time, pag rush hour, 6 to 8, 6 to 8 sa umaga, 11 to 1 sa tanghali, and 4 to 6 sa hapon. I-deploy ka po dyan ng mga TPU. Saka igo po kita din contingent na composite. Okay, igo po kitang from PSO, igo po kitang barangay tanod. Okay, may TPU kita. Yung mobile patrol unit natin, pwede ko pang i-deploy. So magkakaroon po kitang kadikit na diversion sa deployment during bukas klase. Magigiromdoman dakul na naging kaso ng aksidente kaya igot nindang papakarahayon ang bulos ka mga bihikulo para sa seguridad kang mga estudyante asin sa gabos na nagbabalyo sa Peña Francia Avenue, siyudad ni Naga. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzar Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, halat kang Naga City Police Office ang mga naging biktima ng pagpapakupos kan ruwida kang sa indang mga bihikulo na pinagpark sa atubangan kang sarong hotel sa Elias Angel Street, siyudad ning Naga. Susog ki Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, tagapagtaram kang Naga City Police Office, kaipuhan nindang ini para sa pagsaangat nin kaso sa may kagibo kanasabing pagpapakupos nin ruwida. Tama-tama po, kausap natin yung si Station Commander. So as of now, ang sarong sa pigahalap ni pa is yung di-complainant. So dahil po kaya kausap lang sarong case or incident pag wala nagko-complete. So sarap po yun sa hinahalap niya. Siguro considering na very minor yun sa part nila kasi parang hindi naman talaga binutas. Parang pina-focus lang. So, since may dala-dala silang mga portable pump, pinap lang nila siya, dali na. So, yan po ang sa naman concern. Pero anyway, open po ang Police Station 1 para sa complainant na anytime mag-abot. Padagos sa mga bareta.
Pinaghahalat na cash incentives kan mga student athletes sa syudad ni Naga na nagpuli nin onra matapos ang palarong Bicol na resibi man giraray kasubagong aga. Kasabay kan ginibong send-off sa mga atletang kabali sa palarong pambansa. Ang detalye sa report ni Kimberly Alanes. Sarong semana bago ang inaantisiparan na palarong pambansa 2024, pinaggibo kan subagong aga ang Heroes of the Game send-off ceremony para sa mga Bicolanong atletang makumpit sa palarong pambansa ngunyang July 9 to 16 sa Cebu City. Saro sa mayor na highlights kan seremonya ang pag-release ng cash incentives sa top 10 athletes na nakaguno nin dakul na medal kan nakaaging palarong Bicol. Kung gurano, depende sa dakul kan medal na nakuha. 5,000 pesos para sa kada gold medal, 3,000 pesos para sa kada silver medal, as in 1,500 pesos man kung any bronze. Ang recipients na sina Shiloh Francine Advincula as in Macteo Nedrick Bautista labi ang pasasalamat sa recognition na naresibi. Super thankful po talaga, super grateful po sa unwavering support na natanggap ko po ngayon. Especially kay Mayor po sa pagbigay po ng incentives ngayon. First time po sa above 20,000, kabado po tapos excited at the same time. Parang pinaghalo na emotion. Sigon sa Department Head kan Education Scholarship and Sports Office, Hernani Bisoron, dakula ang pondong naalukar kan syudad as in Deped Bicol ngunya na taon para masuportaran ang mga Bicolanong atleta. Dagdag pa ni Hernani. Ang ano po kaya, si mga ma-participate po sa palarong pambansa, sagot naman po kang DepEd Regional Office si uniform, meal allowance, and transportation allowance. So, garo anuhan na lang po. Pigdagdagan lang kang city na nahiling mi pa kaya na garo pangangaipo man si additional allowance kaya pigdagdag mi po iya. Confident subuot sinda na nasa peak performance ang itatao kan mga aki. Bagay na sinayumahan man ni Rian Sean P.D. Mayuga, gold medalist kan nakaaging palarong Bicol asin saro sa makawat sa palarong pambansa. Ani ni Rian, dai maikakaila ang pressure na sa indang namamati pero itatao subot ni Dan Gabos para makuha ang gold. This palarong pambansa, we will not give up without a fight. We will get that gold. We are aiming for that gold, and I hope po na every one of you will achieve din po yung nararamdaman namin ngayon na excitement. And I'm encouraging all of you po to perform well in your sports, to do all your best so that to achieve all your goals po. I am encouraging you to do your best so that the excitement that we are feeling right now, mag-feeling din po siya. Sigon kay Naga City Sports Coordinator Renz Chavez, ang Naga City igwang delegation na 108 athletes as in 34 coaches. Base sa iyang obserbasyon, mas andam as in mas makusog niya na taon ang Naga City team. Makusog niya ang Naga City, nahiling tamang giraray, ang archery makusog, ang taekwondo, actually makukusog abos eh. Nahiling ko ang tennis ta, maski loan na player siya. Nahiling ko top queen kaya siya, 6 kaya sa national, si Maristela Torrecampo. Kaya in basketball ta, volleyball, gabos ang nagkusog niya ang Naga City team. Ngunyang Miyerkules, matulak na sa Cebu City ang mga Bicolanong atleta asin coaches. An opening ceremony kan palarong pambansa, gigibuhon ngunya na July 9 sa Cebu City Sports Center na aatindiran hindi ay mababa sa 10,000 na partisipantes hali sa man iba-ibang rehiyon. Para sa One Media TV 48 Naga, Kimberly Alandes, Newsbreak. Mientras tanto, apwera kan cash incentives na pinagtao kan lokal na gobyerno kanaga, kinumpirmar ni Mr. Nani Soron kan Education Scholarship and Sports Office na itinao naman sa mga atletang mapasiring sa Cebu para sa palarong pambansa ang 3,500 pesos bilang allowance kan mga atleta. Kadagdagan po duman itong
additional allowance po katong 110 athletes na ma-represent kang Naga City sa 2024 palarong pambansa. Aside from the incentives, uga pa po sindang ma-receive na 3,500 pesos na additional allowance. Garo pocket money na hali po sa syudad. Padagos pa sa mga bareta, tinawan citation ticket asin daay na pinagkasuhan kan pulis na nasa bitan kang sarong persona na nagporbar magdulag sa pinaglatag na checkpoint kang Naga City Police Office kang nakalis na si Mana sa kalabaan kan tinampo sa barangay kan Mabulo. Susog kay Police Lieutenant Colonel Chester Pumar. Ang naging kastigo na sa nasabing persona ay ang sa iyang pagkakairido ang citation ticket na naresibi. During our last ODPT doon sa Barangay Mabulo, kasi dalawa po yung venue namin, the Conception Barangay and the Barangay Mabulo. So yung motorist na na-involved sa accident is because may patakas siya. No? Patakas siya. So ang maganda naman itong status is okay naman po lahat, and yung PNP natin ay parang pinatawad din yung motorist. So ibig sabihin hindi naman ganun yung PNP natin. Sa pagbabalik kang news break, anong na estruktura sa Tamban, Tinambak, Camarines Sur, nasulo? Iyan nasin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building.
The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCS-CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, dakul an iridong empleyado ka nagkaperang pribadong kumpanya sa probinsya nin Camarines Sur an pinagrespondehan kan manlain-lain na Disaster Risk Reduction and Management Office sa Camarines Sur matapos an makusog na linog. Parte ini ka nagtapos na nationwide simultaneous earthquake drill na pinagkondusir ka nakalihis na Biyernes. Sa syudad ni Naga, sinabi ni CDRRMO Head Mr. Ernesto L. Camel, apwera kan mga drill na pinagigibo kaipuhan man subuot, anhigot na pakikipagkooperar kan komunidad. Hindi na yun drills makes perfect. Kailangan ibaguhin na yung tradisyon. Dapat, ano ba talaga ang kahalagahan ng drill? Ano ba yung dapat na paghandaan? Kasi kung sinasanay natin yung sarili natin, yung mga bata na paglabas, notebook o libro yung pantakip sa ulo, baka hindi na yun angkop sa mga panahon na to. Sa satuyang police report, 200,000 pesos ang kantidad kang 12 gramo ng subuot shabu na nakumpiskar kay alias Domingo, 56 anyos, residente kang Zone 6, Barangay San Francisco, Syudad nin Iriga. Asin sarong Civil Security Unit o bantay sa City Hall kan Iriga matapos ang ginibong anti-illegal drug bypass operation kang nakalis na Sabado sa pangingenot man kang Special Operations Unit 5 asin PNP Drug Enforcement Group. Kumpleto man ang mga testigo hali sa media asin barangay officials kang gibuhon ang pag-imbintaryo kan mga ebidensyang na-recover sa nasabing suspect. Sa iba pang police report, anom na istruktura na kinababalihan kan harong asin tindahan na yaon sa gilid kan dagat sa barangay Tamban, Tinambak, Camarines Sur, ang nasulo kasubagong amay na pagkaaga. Sa istorya ni punong barangay June Manyo kan barangay Tamban, may mga iri-istorya na napabayaan subuot na nakasaksak na electric fan asin cellphone ang naging kausa kan kalayo alagad mayo pang makapagkumpirmar ka nasabing bagay. Napugulan man ang paglakop kan kalayo kan mag-abot si fire truck kan Tinambak Bureau of Fire Protection asin naging dakulang tabang man si may firewall na residensya. Sa ngunyan, padagos pa ang pag-imbestigar kan Bureau of Fire Protection Tinambak sa pinagpunan kan kalayo asin konpira si iwinalat na danyo sa pamilya kan mga nasuluan. Padagos pa sa mga bareta, sarong simana ang makalihis matapos makapagkondusir
ang Philippine National Railways in Barangay Coordination Meeting para resolbiran ang sunod-sunod na aksidente sa riliskan tren urog na sa ruta kainihali sa Sipokot pasiring sa siyudad ning Naga, asin hali sa Naga pasiring sa Legazpi City. Kansuugma sarong 58 anyos na babaeng residente kang Zone 6 Barangay San Roque, Iriga City ang nahagop ning tren mientras na ini nagbabalyo sa riles. Tulos man ining pinagdara sa sarong ospital sa siyudad nin Iriga matapos magsapo din tama sa manlain-lain na parte kan sa iyang lawas. Mayo pang pahayag ang PNR Bicol dapit sa nangyaring ini. Sa iba pang bareta, Street Post Naga iyo ang natawan tabang hali sa pinagibong Oragon Run kan sarong fraternity ka nakalihis na aldaw. Ang detalye sa report ni Ja Maika Angeles. Bago pa man magsirang ang saldang kan aldaw ni Domingo, yao na si Jose Adrian Fernandez, sarong law student as in Ferdad, na saro sa sobra sa 560 na partisipante sa panagibong Oragon Run, sarong Furry Fun Run for a Cause na ginibo sa Plaza Quezon, siyudad ni Naga. Apuera sa pagiging harani ang puso sa mga ido, maiba pa siya subuot na rason sa pagbali sa fun run na ini. The main purpose of joining this marathon or fun run is basically for fitness. Personally, I feel like I've been lacking some exercise, so I feel like this is also a good opportunity to jumpstart again my daily routine of, trying to get back in shape. Para man sa top runner kan 10-kilometer run na si Dominic De La Cruz, sarong incoming first-year college Kanaga College Foundation, nervyos ang sayang namatian asin dae man niya inaasahan na siya magana. Alagad may mas hararam na rason si Dominic sa iyang pagbali. Gusto ko po kasi makapasok sa national. And yan, porsigido po ako mag-training and basta po wag lang po pababayaan sa pag-aral. Pagiging health-wise subuot ang saro sa ikinonsidera sa pagpili kan magiging event ninda. Inisigon kay Eric Butch Roldan, presidente kan Apo Oragon 185 as in Metro Naga Alumni Association Incorporated. The purpose of Apo Oragon or Oragon Run 2024, ito yung takbong Apo, takbong Oragon, a Fury Fun Run for a Cause. Meron tayong beneficiaries, yung street post, yung mga stray dogs sa street, and of course yung mga service community projects ng Apo along Metro Naga Alumni Association. So yan yung purpose kung bakit tayo may Oragon Run po. Siyempre, aside from maraming runners, kumbaga iniisip natin yung health-wise, kumbaga kasama pa yung mga dogs. So kumbaga kabanding mo na yung aso mo, yung may-ari ng aso magiging healthy pa. Ipinabistuman kan Apo Oragon Run Director na si Oka Borja Jr. ang sa indang naging participant sa Sindagos man siyang nagpaabot kan sa iyang pasasalamat sa mga ini. Yung participant po natin galing sa iba't ibang parte ng Naga, sa labas ng Naga at sa buong Bicol. Over 560 tayo ng registrants, kaya sobrang overwhelming po yung events natin. Gusto po namin magpasalamat sa lahat ng runners. Alam po namin na talagang supportive talaga sila pag ganitong events na alam natin nakakatulong sa community. Naglalaom si Mr. Borja kaiba ang bilog na organisasyon sa padagos na suporta as iniimbitaran ang gabos na i-like ang sa inang page Apo Oragon 185 Metro Naga Alumni Association para subuot padagos na informed ang gabos sa inang upcoming activities and events. Ini si Ja Maika Angeles para sa One Media TV48 Naga Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw ni follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini, and One Media TV48 Naga Newsbreak. Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.